Hambai, khulumkha, jotono no sari kaham. 3 mas hataio hachwgo tongmani bagwi ang tongma jaga current kwrwi tei twi kwrwi, sapta o waisa khai ma tukuo tei solar rok bai chwng mobile rok charge ma rilaio. Hinkhe mobile bo aswk kwbangma dol dol, hinkhe kaisa solar o mobile charge abono hinkhe tower bo maya, hinkhe mobile charge kwrwi mang tongmani, hinkhe borok rok bai joto jaga jogajog kwrwi. Hinkhe tabuk 3 mas amo hai khe ang bolongo hachwgo tongmani je jora paikha, hinkhe haino hai norok bai social media ni bisingtwi tei sak baithang norok bai jotono Tripura haste gwnangwi joto luku naisingjak tei je ani establishment rok tongmaimani tei je jaga samung khlainani hinwi kok rijak tongmani, a jaga rogo nok bai haino hai teisa malai phinai, June ni 1 tarikh ni simi no chwng teisa operation start tei 6 months chini operation tongo. 6 months chini complete operation wngwi tongo, December jora chini operation cholinai. Hinkhe belai kheno hambai Tripura hasteni joto lukurokno ang kha kaham yapharo. Hinkhe chwng tini nukha Tripura o je chini ecosystem tei chini je social, jeta social system belai kheno collapse wngwi thangkha chini borokni bisingo. Hinkhe oro divide duita, kaisa wansa, kaisa Tiprasa. Chini Tiprasa ni bisingo social collapse wngkha. Chini youths rok collapse wngwi thangkha. Chini borokni youths mane hamya lama mang sogwi kha. Tamni hinba cherai rok jotono kisa torkha, sikla sokha, hinkhe no politics bai gwdalwi thango. Amo hai kheno systematically bongno brainwash tei mobilize khai twi phaijago. Family, area, amchai, amtwi khai, hinkhe belai kheno hamya chwng tini nugwi tongo. Tripura haste gwnangwi jodi kami kami berai naikha hinkhe kami kami neta kupulung, political party neta kupulung. Emon kuno Tiprasa kwrwi, emon kuno Tiprasa nukhung kwrwi je political party bai gwdaljakya. Amo hai je chwng common, kaisa neutral, kaisa norom, kaisa normal, humble family wngwi, kaisa gentle family wngwi chwng kami rogo tongwi manliya, amo hai obostha ekdom belai kheno hamya. Karon kuno bai kuno kaisa gwdaljak kwrwi hinkhe a family ni bagwi belai dangerous. Kaisa abo ani past, ani family ni experience o chwng nukha, chwng CPM ni time o chwng simi no kaisa a area o kaisa chwng party khaiyani bagwi chwng belai affected. Even jekunu sorkar phaitong, chini family ni bagwi, chini family o sorkar phai, abo chini life ni experience, chini family ni full life o abo hai experience chwng kaham great experience mankha. Aboni bagwi no kami para rogo humble borok rok, kwrwi borok rok, phan kwrwi borok rok, borok kaisa bai kaisa party bai kwrwngwi ma tongo. Haiya khe bongno ration card riya wngnai, haiya khe bini nok swbai rijaknai, haiya khe lama kasui bujaknai, haiya khe bono rega khai riya wngnai, haiya khe kwbangma sujug subida hoito bono avoid khlai tongnai. Hinkhe haiya khe bo dugan rok jodi rikha hinkhe bini dugano habwi manwi paiya rok wngnai. Amo hai kaisa Tiprasa ni bisingo, chini borok ni bisingo amo hai society wngwi tongo. Hinkhe aboni bagwi no belai kheno hamya wngwi thangkha. Hinkhe omo rok no o 20 years o ang nukha, chini borok machaya manwngya, hai phano party khaio. Hinkhe chwng nugo Dhalai tei North o thangkha, hinkhe amorok khai kunu party tei region, regional de nationalism, jati, community tamni hin aborok saimanya, borok huk khlaio mai chao, huk khlaio mai chao. Hinkhe bongni cherai khonai rok education maya, twi kaham maya, baireni duniya tamung tong abo siya saimanya. Hinkhe borok mwkhwtwng thaikwthwng rok phalna phaikha hinkhe jaga rok maya wngo. Bongni aswk kosto porishrom sei rokom abo hai borokni a manwi khwnwini dam rok maya wngwi thango. Hwnkhe amo hai rok chwng nugwi phaikha. Hwnkhe amono tei a je a past history chini borokni tei tinini je existing present situation no chini borokno bahai khe bwskango twlang thanani amono uansugwi ang kaisa platform Baithangni Sal Foundation hwnwi je 20 bosor swkang ang establish khaimani, abo organize khaimani, abo baino taklaini simi 2024 ni paithakni simi ang chengmani je Tiprasa rokno bebak jagani hamya chaya chukya sitra ni yakni tei buini juta tolani yakni, buini jutani tolani katirinani hinkhai, bui bai kakhupjak tongmani aron hoite katirinani hinkhai, chwng kaisa neutral platform khaina nangnai. Borokno soi kubui lama thangnani lama khlaina nangnai. Hinkhe amono kubui je economic development, fundamental basic economic development. Chwng bahai khe economic development wngnai. Aboni bagwino chwng tini je regional party rok, kwbangma political party rok tini paijagwi thango. Hinkhe paijakman simi borok election khaina hinkhe rang nango, ayang thena thimna hinkhe rang nango. Hinkhe borok rang nangkha hinkhe rang gwnangni oro thangkha hinkhe rang nukha hinkhe borok lub soyangwi thango, phaljagwi thango. Arpore hinkhe boni a rangno misuse khlaio. A rang bai nono satok pitok khaio, nini borokno satok pitok khaio, nini borokno torture khaio, nini borokno rules khaio, nini borokni thani phai kayam khaio. Hinkhe nwng to bohogo mai chana kwrwi hinkhe ba mai phatisa chana thango. Hinkhe paijakman simi borok election khaina hinkhe rang nango, ayang thena thimna hinkhe rang nango. Hinkhe borok rang nangkha hinkhe rang gwnangni oro thangkha hinkhe rang nukha hinkhe borok lub soyangwi thango, phaljagwi thango. Arpore hinkhe boni a rangno misuse khlaio. A rang bai nono satok pitok khaio, nini borokno satok pitok khaio, nini borokno torture khaio, nini borokno rules khaio, nini borokni thani phai kayam khaio. Hinkhe nwng to bohogo mai chana kwrwi hinkhe ba mai phatisa chanani bagwi bo logi ma himkha. Mai phatisa chanani bagwi o phunano bui ridi hinkhe bui ma rikha. Mai mangso chuwakni bagwi o phunano lama kasui budi hinwi ma bukha. Sikiri di hinkhe ma sikiri kha. Tini mwtwi thani hinkhe mwtwi thankha. Hinkhe omo hai neta rokni je bilasita tongmung chini society o amo hai hapkha. Hinkhe aboni bagwino chwng rang puisa chini yak sak baithang rang puisa khlai chwng bwskang ma himnai. Chwng soyung sompurno sak sak Baithangni Sal je ani organization ni bumung. Baithangni sal nuhurnani, baithang bai bwchanani, obono ani naharmung tei mission. Aboni bagwino ang puila tikhlaikha je through rehabilitation income generation program of tribal youths and poor villagers. Omo tamo chini naharmung je hapung hapung hatai dungur besar gwnangwi Tripura hasteni Tiprasa lukurok bongni manwi khwnwi rokno phal maya. O bororok jate lama kinar national highway phaiwi borok manwi khwnwi lama ni thang phai himnai bororokno phalwi rang puisa manwi, bwsa bwtwi rokno lama phunuk manani, lekha pora khairwi manani, nukhung cholirwi manani. Aboni bagwino obo samung khaima. Hinkhe tei kaisa problem nukjakha, hachal dungur besaro tongwi bo aro lama highway phai phal paina hinkhe belai bini thang phaino sacha horsa hopung sapung nangwi thango hinkhe bini tam benefit wngno. Aboni bagwino bo aro bo kosto khaino tongo hinkhe ba bono aboni slai aroni shift khlaiwi national highway gana bono rehab khlaiwi, rehabilitate khlaiwi aro nok huk tang riwi bono arono settle khlaiwi dogan ririkha hinkhe boni nukhung thang thanai, boni accessibility bo kaham, jogajog bebosta kaham wngnai, giyan kaham wngnai, buino nuknai, bui thang phai nuknai, hinkhe bini yang thang phai hospital, dogan, bazar, pat bebak no easy wng thangnai. Hinkhe amo hai kheno bini totally economic system develop wngwi thango. Hinkhe amo hai hinwi no nini Sukiya barini Isri hatai chwng khulokmani, Maharaja Bir Bikram Manikya Square Khowai Chumuni khulokmani, Hachwkni Khudi Mungia kamio chwng khulokmani. Imangni haping Kanchanpur o ang khulokmani. Hinkhe je next wngkha chini Rangchakni Maikhwlai Gondasora. Hinkhe aboni swkang hinkhe Salgra ni Naithokti, abo South ni. Teibo tongo Holong Athukiri, Sabrum. Hinkhe abo chini uansukmungo bahai kheno chwng khulokmani. Hinkhe khulok tanibo jwngjal, borokni rang puisa kwrwi. Hotatsa je ayangni phaiwi oro bolong bisingo hachal nukhung nok tongmani aron simi oro phai doganni phainani kwbangma bongni bisingo jwngjal problem phaikha. Face ma khlaikha, twi kwrwi, current kwrwi. Hinkhe current department, concern department, current rok borok politically exercise practice o tongmani bagwi sabo bazar khulok tamo bebakno background check khlai borok delay rok khlai dono. Hinkhe tini omo hai khe struggling ni bisingtwi chwng dogan rok kwbangma phaimani, off rok wngwi thango, je rimana rio amo hai jorao tini sok paikha. Hinkhe tini amo hai khe tinta, charta bazar no, charta bazar o je dogan rwnai rokno jotono case khlaijak forest department hoite je bongni jaga rokno dokhol khlaiwi je bazar khlaio hwnwi borok abo hai khe allegation thepao. Forest department o sabo rule khlai tong, sabo aroni main nini diplomacy, sabo abono lead khlai, hinkhe chini borok no forest minister, hinkhe bini knowledge joto tong, kwrwi saimaya. O bazar Sukia Barini je bazar to, bini bazar gana no, bo a gana o forest market rok hinwi khulogo hinwi ang khnakha. Hinkhe forest market bo jaga ang to nukya, haiphano bo forest market rok khulokha. Hinkhe abo to knowledge o tongna kok, bini constituency o tongma ba, bini Bidhan Sabha o, tei national highway o, o bazar. Bini knowledge o tongna kok. Hinkhe chwng tini oro nijini sak, sak hamnani, sak sak chair tiki tongnani, sak sak chwla hamwi tongnani bagwi simi uansukbai de wngno. Rest of the public, je 15 lokho public ni bagwi chwng uansukna nanglak da. I Biswajit sikok makhok hamya kaham, jesa pangara se tong. Bini uansukmung bai je bazar establishment khai rikha. Tini norok public ni rang naharwi tongo, public ni beton nai tongo. Allegation, corruption abo ulni matter. Abo bo nukjagana. To bini bazar gana no, bo a gana o forest market rok hinwi khulogo hinwi ang khnakha. Hinkhe forest market bo jaga ang to nukya, haiphano bo forest market rok khulokha. Hinkhe abo to knowledge o tongna kok, bini constituency o tongma ba, bini Bidhan Sabha o, tei national highway o, o bazar. Bini knowledge o tongna kok. Hinkhe chwng tini oro nijini sak, sak hamnani, sak sak chair tiki tongnani, sak sak chwla hamwi tongnani bagwi simi uansukbai de wngno. Rest of the public, je 15 lokho public ni bagwi chwng uansukna nanglak da. I Biswajit sikok makhok hamya kaham, jesa pangara se tong. Bini uansukmung bai je bazar establishment khai rikha. Tini norok public ni rang naharwi tongo, public ni beton nai tongo. Allegation, corruption abo ulni matter. Abo bo nukjagana. Hinkhe norok nokni samung o bazar no develop khainani. Yes, sabo bazar establishment khai, sabo khulok. Bo bai malai di, bono ring di, kok sa di. Tiprasa rok chwng jotono welcome, chwng jotono joto baino chini thani kuno boundary kwrwi, chwng jotono welcome. But political matters chwng bai kuno kok sanan kwrwi. Yes, nok politics khaidi, jeswk khai tongdi, but Tiprasa rok bai ya. Development o politics ta khaidi, vote ni somoi norok vote sandi, norok kaham samung performance khaima to khai, public rok nono vote sinai. Norok jur jobordosti kebono sana bo nangya, kebono phunukna bo nangya, kebono kona bo nangya. Norok ni kaham samung no khaikhe public rok oboisoi nokno vote rinai. Hingke aboni bagwino tini je omo hai khe Tripura ha ni chwng bwsa tei chini kusung kusung O jaga rogo chini borok chuchu achu nanu thagu song oro huk chai thangmani haping. O hapingo nini segun chara kairi kairiwi borok ceiling surplus khlai tla hambaikha. Ceiling surplus khlai tla hambaikha 92, 96, amo hai khe 2006 jora borok joto Tripura ni joto forest area no borok ceiling surplus khlai tla hambaikha. Jor jobordosti. Chini jaga le, chini huk chaman jaga le biyang thaka ba. Kusung kusung. 5000, 10000 bosor chwng je huk chai phaimani shifting cultivation. Chini aro chini rajonno amalo amo hai kunu records, amo hai kunu maps, thik exact location rok aphuru khlaijakya. Amo chini oro simiya sara India no abo hai rok. Hingke tini rajamal paimani yagulo gonotontro phaikha, hingkhe gonotontro ni je power policy yachakmani bagwi chini borok kwrwi, bong borok yachakha. Bong borok yachakmani yagulo chwng joto piring poroi wngkha. Hingke chwng tini educated wngkha, sikha nukha. Tini boda agi chwng ani ma babu muya phai ano mwtwi mwtwi khaikha hinwi chwng dos ri tongnai ba. Chwng dos ri lab kwrwi, chwng agi je wngma wngwi thangkha, tabuk zero point o phaiwi chwng ma nongkhor sinai. Chwng tini political party khai wngliya, politics khlai chini dopha pura collapse wngwi thangkha. Bai khurubui tola kwlai thangkha. Hingkhe omo hai politics no ta khaidi, chwng jotono thansa mangnai, chini ha chwng ma kiphilnai, chini manthai chwng mana nangnai, chini tongthai chwng mana nangnai, chini o ha chwngno rule khainai, aro tei kebo ya. Aboni bagwino chwng tangwi bui bai election o thangwi fight khlai, politics o thangwi join khai borokno logi rinai, amo wngwi maya. Aboni bagwino chwng joto thansa mangnai, kubui lama ma himnai, chwng nijiswa rang puisa swnamwi ma himnai. Nijiswa rang puisa swnamwi himya hwnkhe chwngbo kwlwgwi thanai. Chwngbo jekunu organization jodi no establishment khai phaikha, hamjakha, mission kaham phano, ulo rang puisa short wngkha, rang puisa nangkha hwnkhe twrwk twrwk a lama ni lama, a politics ni politics o ma bakhlainai. Aboni bagwino chini economy no chwng foundation kaham ma khainai. Abono bagwino chwng fight khainai. Jotono ang tabuk Sukhia Barini twi DM bai kok sanai, SDM bai kok sanai, abono twi ekta burning issue ta khaidi, ekta problem tongo, Tripura ha pura lilagwi thanai, chwng kunu kasuya, lama kasuya, block khaya, political kunu exercise khaiglak, systematically exercise chwng khainai. Abono khulumkha jotono, hambai.